Hello, noro jotunon lamsi piute shani katal blogo khakai noro kam karung no tongmai nei hinai ani le Kupal hamya jabatai tamakai nei ani ma sori hamya ma none balu jo 2-3 bosor ngai tongkha haban bono sung doctor phonogoi bithi rok sari agui toni wongka tinike hotat chake bini sori bari woi khumulongo kherangbar hospital o bono admit ma khaikha iko angbo phai sopai ga khnama logi nangbo brush rok khai tui khopsa bo nungbuya khai sopai ga angke admit narakjaknai hinui saimaya tofano borok kobong rok bed cover rok kombolok tui haikha hingke doctor rok sao bono suti rok rimaya admit ma khainai hinui ma toninai hinui sao tangai hingke ani mani sugar level onek barijak aboni bagui saline rok paikha hingke bono mai rok kisa ma charinai hinui samani bagui ang dak dugan o thangui tongo nokni kuno tubujagya hingke balting kaisa naka plate rok naka tei bini bagui mai nakha hingke bono ang tak mai chana nai tongo aa bai tui hemani bono mai chana chaya bo aa bwtui simi nawi lebu sebai mai chai tongo hingke tabuk moi bo phai sopaika moi to khumulongni no hingke ang tini taisa phai sopaika hospital ang onek phaimani mojomo balukjak se video khaina ro time kwrui hospital o daso video khaimaya hingke mabo kisa susto lengkha asuk to hamyako hingke nana bo phungni simi phaimani bobo kuno tiffin rok khaijakya sarikung tongkha hinui bono kisa tiffin rok khaireka hingke aboni pore nogo mamani bwsajak kusuk borai thokjaknai borai kisa khagui tongo tlangnai hinui hingke tabuk hingke to ang no nokhorka tabuk agu tola thangpinai tei hingke mabo dagi tongkha thangside hor thungnai hinui sogui hor nung thango tabuk to sari wngjakse ang o tola phai sopaika ang phungni simi kuno phano chajakya ekdom kuno phano chajakya je thunga bajakhe no nokhorui thangmani hospital o thangmani hingke aboni bagui ang tabago tola sopai mai kisa chakha hotel o hingke bono bo iko jungkuk bo khairokma singsa o koyekdin o nogo mang saisung thingmote mai ma chaya thingmote sungmai ma tongya bobo khairokma singsa khe nogo tongtong jau hinui nogo habaima logi no ang bobai kisa check legui thwngui tongkha ipono rongmung mankha na Juku biar kagak hino. Juku lah, biang. Juku, bora. Juku lah. Juku, biang kagak juku le. Juku, kam. Biang dia biang. Juku biang kagak nung liya. Biang kemai kagak. Juku, baby. Biang kagak. Juku biang kemai kagak hino. Juku le, biang. Juku. Biang. Jukla. ang jungkono nukphano nukya ke acting khaiui rotok mahai khaio ta hingke bo sita no ani gana ro thari mwkhang rogo motong bo susuka mwkhang rogo slak suka iko ang orono hinui sautabo bo kangka haino bono nukphano nukya ke acting khaisuka biang kama ni bo banlogo কিন্তু thai iko le ang jukor shule. hingke tini taisa nokhor jaga ang hospital o thangnani bagui hingke lama o bathagui oro borai mwkhai falui tongo hingke ba borai mwkhai kisa chai thang sibani hinui bathagui borai mwkhai chalaina nai tongo hingke omo chabai paikha hingke to direct hospital o no thangnai hingke chabai liya kisa tongo hingke amo packing khaitwlangkha hingke tabuk ang taisa phai sopaikha tini hingke ani mano thui rwo tangye bini sago thui kisa phano kwrwikha hingke sugar level to tai kisa ojon o sokpaikha agini slai tamni sanai tabuk bo tongkho kwbangma no haifano agini slai tabuk tei kisa komo sokpaikha ta hingke tini ko bono thui rwi tongo hingke thui rwmani bo bini yagrok rwaijak suka susi kotorma yago suklajak kheba yagrok dunukjak tongo tang hingke aboni bagui ang bono malish rok khai tongo kisa mihim din sao mihim kanga hingke kisa dunukmani samani sijakya mane saimaya ama haita kisa komungo hinui sao aboni bagui ang bono mojomo atike yago mihimoi tongkha hingke thui rimani bo tabuk bai hingke 2 ghonta ni upor wngui tongo paiyako paite tei 1.5 hour hairok nangano hingke bono iko atike no boni sajago hingke atike no bono malish rok khaiui bobai haino kisa kok ro saui bobai atike tong tamo rwgui hingke tini bai hingke to ani ma onek mojomo se balugui tonga tini bai ke 5 din wngui tongo hospital o klaijak tabuk phano se bo suti maya ko bo tei 3-4 din sukma tongano hinui doctor rok sai tongo hingke tini o thui kaisa rikha hingke khana tei kaisa rinai hinui sao ta doctor rok hingke omo thui rwnani swkang bo bini ekdom pressure rok kom ungjak pressure low ungjak hinui saline kaisa rokha po hingke saline rok rimani pore se bono tabuk thui rwi tongo hingke bo phungni simi kuno phano se chajakya je phungo 9 ta o
atta roti chamani futang ke omo thiro riba khesibo no chari nai ke mani thiro akoro ribai bonanta fresh ngriwo achugri toni wo bopfungni je 9 ta atta chamani hini sawo haun pore bokun phan mache kotang engke saline bai bithi bai injection bai mangsi sanani somoi kri engke tabu bo bini te kaise injection tonga injection pai engke sa atta 9 ta bo mai macha nai engke sengke tabu phai pai kha phai tabu khumlung bazaro dumaliwo kisa hati khaye nei hap mani amano thangsi dini rohoro tangego horbo thuk tongkha angke babu no murugo bono babu no tongo bin logiwo 24 ghonta babu mangno angke singto phungo waisa thango dipor waisa thango sarigo waisa thango angke mangno lasi tongo angke ko bazar khaika pias rongna kha angke sejana na kha sejana bas ke damung mani motha jase 100 taka ekdom damung mani ke mache ko taklai bosno bon puila hini na kha angke yango sigamo kisa na kha bon pore wahan kisa na on chawan nei 200 taka ni na kha katao bazaro akoro khaibai sing thanglai pinai agotolao soginani toilet sinai tini engke ko agotola sobai man pore mayo khuika tabu nogo sogui mamu songnani daso phantong lakinai iko momo kisa packing khai nogo to hai ko tabu chawi tongo ke momo tabu kisa saina ga nas ke mai khuika tang ke phuni simi kun phan sa ke yangwasa laisumang no tipin mungsa si khai tong ke mai chamani nala da tiffin nala da hai dibana tiffin khai ke srap sa porao khui tong mai no mai cha ke doyo khuyang ke tabu iko kisa subrong nungoi momo ro akhoro chawi pai ang bo res khai grang na tang ke bisma ro sabai suka yangwasa laisumang nong ke res ro khaya koi mamu sonsinai ke res ro khai pai mani pore iko paito haimani aro khumulungni agora gamke je akathang rongno kangte kaisa bati wa hen ton ngwe ko han to haiman 200 taka ni aro to kalaya di bang ke ko asang ta tinin bazar gan tinin blog as dora te nung sinai te katal video to haina ni bagai ang try khainai dakti no ke pa yasang nai tong nai rongno jotto no bele ka bakha bai ham bai apar